Acha, tini nwng le o kamio phai tam, je nokhla o kok salaima nungma kaisa pandani bisingtwi tamoni bagwi norok le phailaima kwlai kha tini? Tini chwng phailaimani hinkhe amo agio je chwng kwnwi tonglaikha. Tonglaimani bisingtwi phano kwcharma jora joto wngkha, kwcharma jora chini bo kebeng wngkha phaiwi chwng kwnwi hakchal hakchal wng tonglaimani. Tabuk teisa chwng tini jorao tei chwng teisa kwnwi thansa wnglaimani din ta salaina phaiwi iko phaikha ta chwng kwlangna hinwi. Acha. Tini ni simi nini bihik ni mung khe tamo kha? Kongkila. Kongkila. Nini le cherai rok joto? Cherai to tabuk to iko tongo ta. Hwnkhe tini ni simi nini bihik Kongkila no nwng nogo twlang phinai, umoni bisingtwi mungsa kok kwcharmung de tong? Keboni phasingo ba nono kebo jur khai de nono nini bihik no twlang di hin, na nini muchungtwi de nwng twlang nai tini? Ang kwlangna muchungma to keboni jur diya, ang no kwlangna hinwi uansukha ta. Hambai belai kheno. Mwnai, nini sinimung kisa? Kongkila. Hwnkhe tini nongni nokhlao je kok chaplai wnglaimani, omo twmani bagwi kok chaplaima panda khlaijak kha? Iko ani chwlani bagwi no ta. Tamoni bagwi? Khulogwi sadi kisa. Bo agio bwrwi tubumani hoite. Hwnkhe nwng ki bini nogo thangman pore bwrwi tu hwnwi nwng kagwi phaikha hai de? Ehe. Hwnkhe? Mane chwng bo bai kisa hachal wng tonglaikha. Hwnkhe salma hoite bo aphuru bwrwi tu hwnwi. Mane bwrwi tu hwnwi nwng nini nogo kiphilwi phaiphikha hai de? Ehe. Hwnkhe? Mane chwng bo bai chal tonglaimani ang yang nogo phaikha khe bo oino bwrwi nahakha ta. Hwnkhe bwrwi naphiman pore nwng thangphiliya? Mane chwng kunu jogajog kwrwi kha, hwnkhe phone khaikhe bo besi beli so dai rwbai. Hwnkhe tinini bisingtwi tabuk tam sana muchung? Tini to norok kok salaikha, teisa kwtal khe nukhung khalai phinai hinwi. Wngkha wngya tini da. Hwnkhe omoni bisingtwi mungsa kok sana de tong nini bisingtwi? Mungsa kok sana de tong? Ani mung de Mugli. Mugli. Tini nongni nokhlao je kaisa pandani bising kok salaimani, twmani bagwi salaimung kwlaikha amo? Iko ani bwchamari song kheti mwtwi, kheti mwtwi, ani bwsajwk bai ani bwchamari kheti mwtwi wngwi kaklai tongwi iko tini khai oro chini nokhlao achugwi iko panda khlai songlai iko milai ri rohorkha ta. Omoni bising tabuk je kok salaimani bising tei mungsa jwngjalo kunu kok rok to tong? Borok morok ta risk rok bo ma gosinai ta ani bwsajwk thangmani. Tamo risk? Ayang o thangwi je kunu khai maya, je kunu wngwi maya. Agini hai kheno hai khe ma tongnai, ma chanai, amtwi hinwi ang wngkha ta. Hwnkhe tabuk nini bwkhaktwi mungsa kok kwcharmung to tong je hai khe nukhung kaham bai kha phinai rok hinwi nini sajwk bai nini bwchamarini thani? Iko borok kaham kwrwng khlai borok bini bwsai miligwi tonglai khai ba tei tamo kunu kwrwi kha ta. Nini bwsajwkni mung le tamo? Kongkila Debbarma. Nini bwchamarini mung khe? Soru Debbarma. Bongni cherai rok de tong? Tongo, cherai masa wngkha ta. Bisi bwswk wngkha cheraini umor? 2 mas wngkha ta. 2 bari mani. Nong kamini mung khe? Chini kami khe iko ta Chaltarbari. Khe nini bwchamarini kami khe? Khowai Garing Para. Hambai belai kheno.